How Dianaf? How dog am verstig? Goswn how gam i'r i'ch o raffer? Oh, ha sin y siar. Fyddi, hei! Wel, sio ne? Ma fe he ŵr. Pam gors swas ma hawn boch, dec a lior gw am am sy'n zeppelin. Yn ish, ham i am am achlwys ffalachach balach granata. Gorsionach hai mysig a nir an lwcht sio. Hai alig, ygys dog am rhain, ygys Seamus yn baw basket ha esyn am America yn ish. Grian ygys nien yn foiach ti Michaeled. Chanie Paul ygys Au! Och, my llawn! Di has fi ti anaf nhw? Fac! Au! O, fodd! Au! O, go hinja? Oof! Ach! Au! Yuck! Caden mi dolanish, ca Sean ffogdien hag am a chwt gan aatje fallas ach sio. Fa mi napagoy as a fowlet. Au! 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 Oh! Oh, fodd! Och, nach fag sydd mi. Nach hi ac bronach, mis ys dws y conlag y meita. Taim dy hialaf gyfeliad y cychdi y ceila, nach yn mysyn am ffors gan emmet y sio. Iaw dianaf. Cos yn yr agysyn? Cafel mi, cha talym y fi e garstio. Divasyn? Sgwyd, hasif gam y garstio chi? Halag gachi. Could ich me? Hagamenias, hach o fasg, fiach a diist, sienw, yippee, ham I mach. Wehe, hwyd o mach mi. Falag siap yn ysglwyrichem, ha sianalen. Cos hwnna esnig i'r i bletygig, dach ffag o sien. Twcyn, chan esnig i'r I filis am balach salach sio. Ha sinia dog achi, nach al tai ac etso. Fyddi, tiaw dianaf. Hawg am farag. Nach al brwn eitrin. Tis yn biach sio. Chanel mi a gyr I fi am yn sio ma'n ysdochgyn yn falasach. O fodd. Wsa y ddiist.